Di bagasan sadari on ma da amang. Ra do tulangmi nang songon i horong ni hulahulami. Mangiangi ho mamereng bangkemi. Nangis tangko di tonga ni jabumi. Mangandung bobar ma sude amang. Angka na tulang i songon i nang angka na torop i. Padopadop i da bangkemi amang. Na peakkon di jabuna i parumi. Jala di parnangkok ni mata ni ari. Dipasahat tulang i ulos saput ulos na parpudi i. Parsirangan i na sian tulangmi. Na so boi be haulaan i. Sai anggiat ma amang songon hata pangidoan ni na tulangmi. Sai manaput ibana dohot tondi ma i tu pomparanmu. Sonang ma ho amang di ingananmu parsatongkinan i. Di siharomuran i. Jala sude na gelleng i nunga martonga ni hasea na di pudianmi. Marjabuna i paruhoanon na so pinaulimi na di toru ni Silumanlangit. Ia sude na gellengmi nunga martongani hasea na di pudianmi. Marjabu nai paruhoamu na so pinaulimi na di toru ni Silumanlagi. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Holong dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ma ahu tongtong. Dong ahu hutogu pe ho tu surgo i muse. Hata ni Debata di hita di parmompoon ni inang na taholongi on, ama na taholongi on, i ma na tarsurat di Epesus 6 ayat 10, songon on ma didok. Dungkon ni i gabe togu ma rohamuna di bagasan Tuhan i, dohot di bagasan hagogoonna na togu i. Dungkon ni i gabe togu ma rohamuna di bagasan Tuhan i, dohot di bagasan hagogoonna na togu i. Na mulak Jesus i di hasangapon i. Na mulak Jesus i di hasangapon i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. di na mangulahon adat hamatahonta na so maralo tu lomo ni roha ni Tuhanta. Ima ulaon pangompuon ni amanta na tarolong i, lae nami, Ompu Asep. Jadi, lae, Ompu Asep, parjolo dohonon nami selamat jalan ma di ho lae. Selamat tinggal ma di hami angka keluarga na tinadingkonmu. Anggiat ma tutu dijalo Tuhanta ho di inganan harajaon na di hasonangan na martongtong i. Jadi dison lae ro do hami sian tulangmu. Di sorak ho lae tu portibi on, ro do tulangmu mamboan ulos parompa dohot aek ni ungkit. Magodang ho lae, dung marhasohotan ho, ro do tulangmu pasahat ulos manogu. Manogu parsaripeonmu asa anggiat ma gabe jala denggan. Jadi di tingki on pe lae, di pargot ni ngolum on, ro do hami na laho pasahathon ulos parpudi tu ho, ima ulos saput. Anggiat ma tutu marhite hupasahat hami ulos saput on tu ho lae, asi ni roha ni Tuhan. Sai dipasupasu ma sude angka pinomparmu, angka keluarga na tinadingkonmu. Manaput na uli na denggan ma on di angka pinomparmu. Jadi di tingki on pe lae, hupasahat hami ma ulos saput on, songon ulos parpudi sijaloonmu sian tulangmu marga Silitonga. Di hamu parmusik nai, baen hamu ende, pasahat ulos saput ma tulang nami, Bapak Silitonga. Tulang Silitonga, adat nami, adat parpudi tu lae nami on. Di songon angka hata na uli, hata na denggan. Tu ho ito, Ompu Asi boru. Bege ito. Ito. Hami sian, ro do hami ibotom dison marga Silitonga na laho mangapuli roham ito. Holan on do sidohonon nami. Patulus ma roham dohot tangiangmu di na laho paborhathon lae on manopot Tuhanta na di surgo i. Ito, di tingki na manjalo pasupasu pardongansaripeon ho dohot lae on di joro ni Tuhanta, adong do parpadananmuna tung na so jadi sirang ianggo so sinirang ni hamatean. Jadi na paingothon do hami ito, on ma tingkina parjanjianmuna dohot lae on, parjanjian parpadananmuna na di jolo ni huria. Jadi alani ito, patulus ma paborhathon lae on dohot tangiangmu. Asi roha ni Tuhan, ditambai di ho hahipason dohot ganjang ni umur, na laho parmudumudu angka bere nami on dohot angka pahompunta on. Asa dohonon ma songon hata pasupasu tu ho ito. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ibotongku paihutihut pahompu, sahat ma antong tu na marnini, sahat tu na marnono. Suang songon i ma di hamu angka berenami, pahompunami, pinompar ni laengkon. Tu ho bere, bapak ni si Asing. Nga sari matua ni lae on, bapak. Berarti ho nama kepala rumah tangga di keluarga ni laengku, Ompu Asing. Denggan ho manguluhon keluarga ni laengkon. Anju angka anggim. Sada rohamuna tong paborhathon lae on manopot Tuhanta i. Suang songon i nang angka borunami dohot pahompunami. Parrohaon ma on, baen angka silas ni rohana, marhitehite angka pandulaan angka na denggan, asa ganjang umurna, jala dilehon Tuhanta hasehaton di ibana, anggiat boi songon pangidoan ni rohanta i, sahat saur matua i tongtong, sahat tu na marnini marnono, saur matua muli bulung. Jadi, ingkon denggan do iba marnatuatua, asa angka dapot na niluluan, jumpang na nisalahan. Asa songon hata pasupasu ma dohononnami tu hamu angka berenami dohot pahompunami. Balga ma batu ni ruma, timbo ma batu ni sombok. Nunga gabe laengkon Ompu si Asing Doli on sari matua. Pangidoannami tu Tuhan do gabe ma tong hamu pinomparna. Hita on. Ro do hami hulahula. I ma parmonding ni laenami on. Na homa mangkabaluhon. Huboan hami dison ulos tujung. Ulos tujung na dokdok tu simanjujung i ma baenonnami on. Molo laengkon nunga mompo nangkiningan di rumarumana, ai nanggo ruma na boi panginsolatan ma i. Mompo ma laengkon di ruma na so boi panginsolatan i. Anggiat ma tong mompo angka na uli, mompo angka na denggan, mompo angka parsaulian i di pudian ni laengkon. Jadi suang songon i pe, molo tung songon on pe ulos tujung na boi tarpasahat ni ibotom dohot edam on, dohot ro do paranganmu sian Jakarta. Ate, tabo ni na ula homa namboruna. Mauliate ma, las ma roham manjalo, suang songon i ma nang hamu berengku, ate. Molo ulos annon tu berengku na so marsohot, adong dope. Molo inna nian di umur, nunga singkop nian on, mangembar on nian. Nunga marurat on tu toru, alai ndang marbulung tu ginjang. Holan na marurat tu toru do laengkon. Ia molo tung pe songon i, pasahat hami ma tujung on. Adong do hata ni natuatua na mandok: Bagot na marunggung ma inna tu bilobilo na jagar. Tading ma angka na lungun, ro ma tu hita on, tu joloan on, angka na jagar. Bereng, bereng itu, itu. Kuat, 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 kuat. Iya. Oke. Olo, hidup, Pak. Olo. Baga dokon. Jadi, dokon. Jadi, sampai, Bapak. Bapak, sampai. Namboru. Ro do hami di tingki on. Tarlumobi ma ibotom bapangku. Pasahathon ulos parsinangan. Mangampehon ulos tujung tu ho namboru. Na pabotohon ma i, naung ampe sitaonon sadari on di simanjujung. Jadi haroronami namboru, na patandahon do i na dohot do hami mangkilala songon na tinaonmi. Jala na pabotohon do na adong do hami manang ibotom bapa udakkon laho manaon na dokdok i. Di parpunguanta sadari on, taboan di bagas tangiang, asa tu joloan ni ari on sai ro ma angka silas ni roha. Boti ma sian ahu namboru. Ini nama lagi. Atik do inang na mabalu. Hape manilu ma ho inang songon hami, atik ulas simanjujung. Ndang adong edakku na humasik sian na mabalu. Alai pos do rohangku, bereng ahu. Mabalu ahu inang, atik ia do i. Toho ma ho tu bulan ni ari on baenonmu songon ina na mabalu. Martangiang ho edakku, pangido tu Tuhan i. Parasi roha do Tuhan i. Leanonna do angka na pinangido ni roham. Ia sian hami nang mangido da. Ia sian hami nang mangido. Asa boi dapot pasupasu ho tu bulan ni ari on. Ihut angkongmuna dua on, tamba ni pahompunta na opat i, dohot parumaenmu da inang. Ima tu ho ate edakku, ima hatangki da, songon toho ma ho baen, songon ina na mabalu. Di borungku omak ni Asi. Boru hasian. Bereng do borungku. Lam paburju ma ho inang tu simatuam on. Mangido ahu omakmu. Unang bedahon ho anggi tu simatuam on da. Molo adong manang aha, molo pe hita markomunikasi da inang. Denggan baen tu simatuam on. Denggan hian baen. Asa dapot uli ho. Pasupasu tu joloan ni ari on. Nang hami angka omak, boanon nami do ho inang di tangiang nami. Asa gabe jolma sipaihutihuton nami ho. Molo adong na hurang inang, boto. Bapakmu adong nang pe dison. Hami omakmu adong dope, nang baen tapodok ma da, nang mabiar ho inang tu hami. Jadi ho do songon dia purban nami, baen do adik-adikmu sian Jakarta, manolong simatuam on, saleleng on songon dia parsahilon simatuam on da. Jadi lepas songon adikmu, manang aha pe baen ni simatuam. Ndang adong be songon ho hubereng bere ni jolma di portibi on. Ahu mandok di bagas roha. Malo ia do ito mangadu roha ni angka nantulang. Malo ia. Ndang pala hudok iboto ho. Lam paburju ito da. Lam paburju. Burju ia ho bani. Bereng omakmon. So tung isengsarahon ho omakmon. Ima pangidoanku tu ho, nga matua hami ito. So tung isengsarahon ho omakmon da. Pos roha nami. Pardenggan baenonmu tu omakmon. Jalo-jalo bereng omak, omak ho, teta tu jolo nami. Hami na matua ito, ulaon roha nami. Jadi ho boi ma songon ina, boi songon ina. Ima tu boi, ya, dibereng tu si Santo, Santo. Tetap do ito mangan. Jala saja budo-budo lain siap budak. Molo adong pe ito, ecekna na saleleng on buang-buang waktu atau buang-buang duit. Mulai on, mulai titik on, mangido nantulang, harus ada perubahan. Ya, harus ada perubahan. Setiap borngin, setiap malam, tetap do hutelepon tu Batam. Mulai, halo, mulai mi, si Sangkoti, Royen. Ya. Jadi Berubah ma tu joloan nasida, sai dapot ma tu joloan on di pudi ni bapa on, na laho dongan on. Tangiangkon hami pe ho ito da, asa gabe dapot ma pangauli na denggan. Di angka na hurang ito da. Masih tuan ito da. Pos rohangku. Ala wilayah. Pos rohangku ito, martangiang ito da. Martangiang. Pasahat tu Tuhan. Sada nai ke pos rohangku, hamu marhasohotan. Tangiang ito. Pasahat. Ima ito da. Tung songon i pe do bereng, paramakmu Sidabutar, hutelepon do. Tor alai anu. Tor do pangkulingan tu angka paramakmu. Alai ma tor apa, tor tu mahal ito da. Jadi, songon angka nindu, malo ma ito. Unang be taingot ingot sude nang, laho ma laho. Nang ma angka berkon, na dua dua angka berkon. Sudah pada itu lah. Songon i ma tu ho. Jadi, tu ho, baen siangkangan. Tarombakan na dua dua na mandok, sibale-bale na, sibanda ulu. Ulu mate ama yang siangkangan tu balan ulu. Sodok. Lapatan na disi. Asa ho ma na mamimpin anggi mota, ho na masuk na, laho apa. Pos rohangku bere, amane pasi. Dado to ito da. Hamuna ma ganti ni. Jadi nga laho bene si matua mangge marekko. Pemalo ma ho boru hasian. Maranggi. Dado da, manang api annon. Ho na las ko nanggi mo. Dapa si da. Ukur malo ma ho. Jadi songon i ma tu ho bere hasian, sisangkot. Tangkas do huboto ho bere, molo ro tu san. Burju ni bere, tapi hudok do tu ho, ai aha pola bere baboa na mutu son. Nai ho ma, ndang tulang ni mo. Na hurang api do bere, tahe bere, kita e. Asa adong i na rohangku do, tubu ma ho polisi dua. Sai ro do ho bere, sai tu giokko do tulang. Alani i, burju ni sesa ma bere da. Sian apa, apa poda marokak bere da, sian da. Makanya ko ita saat pulang. Pos rohangku. Hamu hasuhuton nami, marga Tampubolon. Dison dipasangap hamu hami dongan sahutamu. I ma di parmonding ni datulang on. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison nunga husaksihon hami be sebagai natuatua ni huta, i ma dongan sahutamu, bahwa mompo tulang on tu rumarumana na so pinungka ni tanganna i. Udut tusi muse, nunga dipasahat tulang Silitonga, i ma saput ni tulang on, anggiat ma manaputi na uli, manaputi na denggan ma on tu saluhutna pinompar ni datulang on. Suang songon i muse, nunga dipasahat hulahulanta nangkaning, i ma Raja i Pakpahan, songon ulos tujung ni nantulang, anggiat ma di joloan ni ari on, di pudian ni lae on, tulang on, manujungi na uli ma i, manujungi na denggan tu pudian ni datulang on, tu hamu saluhutna angka pinomparna. Jadi, di ho tarlumobi dohononku tu bapak ni si Asi, dohot omak ni si Asi. Sahuta do hita. Mamereng-bereng do na saleleng on, songon dia ho mangurus tulang on. Mamereng-bereng do i. Ndang tarida be mata ni ari nga ro ho tuson mangurus tulang on. Songon i nang omak ni si Asi, songon i nang si Asi. Husaksihon do i. Ai dilehon ho do jabungku, laho ro tu bagas tulang on. Jadi mauliate ma, ndang pala tulang dohononku tu ho. Alai molo adong saotik sidohononku. Nunga laho tulang on. Adong do angka amangda. Tusi ma ho mangido pandapot, mangalualu, aha na so pos di rohami. Mangalualu ho tu amangda. Ate, bapak si Asi da, i do paling pesanku tu ho. songon i nang omak ni si Asi. Jadi asi ma roha ni Tuhan, bahwa naung husaksihon hami bahwa tulang on nunga mompo jala nunga dipasahat tulang si Gito nangkaning ulos saput dohot tujung sian hulahula Pakpahan. Asi ma roha ni Debata, asa simonang-monang ma dohonon nami, sahat solu sahat tu bontean di Tigaras, pinasahat ni holina. Nunga sahat, ulaon parmompoon ni tulang on, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Na ro di parjolo on. Di hamu angka laengku pomparan ni namborungku. Sisada tangiang hita angka laengku. Dohot ibotongku, boru ni namborungku on. Tarlumobi ma di ho pasti. Sai marparbue ma na situan na di Tu anami on, ima ulos parsirangan, ima ulos saput, ima mangido hita tu Amanta Debata dohot di pangidoanmu, asa anggiat ma tutu manaput na uli, manaput na denggan di pomparan ni ima amanami on na tininggalhonna. Songon i ma tutu nang di nantulangnami, nangkiningan na dipasahat hamu ima hata poda tu ianakhon, ima ianakhonnami on. Anggiat ma tutu martinangi Amanta Debata, asa ampu tu ampuanna i, tua-tua barana, dipasahat Debata ma tutu angka podamuna i, asa anggiat tarida i tu joloan on. Songon i nang di hulahulanami Pakpahan, dipasahat hamu tutu ima di naung marujung, ima di naung mabalu tutu ima inanami, dipasahat hamu ima ulos tujung. Anggiat ma tutu tu joloan on marhite di tangiangmu hulahulanami, dapot ma tutu tu joloan ni ari di tapataron on amanami on, dapot ma angka na tiur tu joloan on laho sidaon ni nasida. Songon i ma nang di hamu tutu saluhutna natuatua ni hutanami, di na manaksihon dohot di na pasahathon nangkining angka hata na uli tu hami. Anggiat ma tutu rajanami martinangi Amanta Debata, hujalo hami ma i angka hata na uli tarlumobi di angka ianakhonnami on. Jadi di saluhutna angka hata pasupasu na pinasahatmuna, asa dohononnami ma songon hata ni natuatua, asa tingko ma inggiringgir, bulung ma i ratarata. Sude hata angka na uli pinasahat ni raja ni hulahula, songon i nang tulangnami Silitonga, songon i nang natuatua ni huta, pasauthon ma Amanta na martua Debata. Asa aek marjullak-jullak, jullak-jullak ma i sian batu. Hata angka na uli, hata angka na denggan pinasahatmuna rajanami dohot hamuna inang soripada, huampu hami ma i martonga ni jabu. Asa tutu ma i na duhur, tutur ni na lote, hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna saluhutna raja ni hulahulanami. Unang ma muba, unang ma ose. Jadi songon i ma di hamu. Di hamu pangula ni hurianami na buhai ulaon on, ima ulaon parmompoon ni laengkon. Songon i nang di hamu tulangnami Silitonga, hulahulanami Pakpahan. Songon i nang natuatua ni dongan sahuta ni tunggal ingkon. Las rohanami. di parmompoon ni tunggane nami on, ndang dipasahat hamu tulang ulos, ulos saput, masa ma tutu. Manapoti na uli, manapoti na denggan i. Di penading ni tunggane on tu angka tulangku naposo on. Nang di hamu hulahula nami Pakpahan. Nunga tung dilehon hamu hata poda, hata na uli dohot ulos tujung. Sai anggiat ma manungkun angka na uli na denggan i. Amang, tu angka pinompar ni tunggane on. Jadi mauliate situtu ma, mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu. Tarlumobi di hamu na tulang nami Silitonga, hulahula nami Pakpahan, di natuatua ni huta nami, nang songon i hita na marhaha tubu. Tung denggan do tutu, tung pe marsaor hami naeng di bagas on, gabe sada hiburan tu hami. Molo dilehon songon haroromuna, tarhibur roha nami mamereng hamuna haroromuna, tulang dohot hamu hulahula dohot hita na marhaha tubu. Sai anggiat ma tutu angka hata na uli, angka poda na pinasahatmuna tarlumobi di anakhonku Bapak Sasi dohot di pahompu nami pinompar ni Ompu Sasi on, asa anggiat tutu angka pasu na pinasahatmuna i tulang dohot hamu hulahula, sai tuhon. Ampe ma di simanjujung ni angka ianakhon nami dison. Jolo angka hata mauliate ma pasahaton nami, molo tung pe hata mauliate raja nami dohot tulang pasahaton nami, mauliate godang ma dipasahat roha nami, jala buka ma tangiangmuna tarlumobi di anakhon nami si Sangkot, asa anggiat jonok rongkapna molo hamuna tarlumobi di hulahula nami Pakpahan na gabe manengakhon. Jadi songon i ma jo sian hami hata mauliate sian bona ni hasuhuton. Pinasahat ma tu. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Na laho ma ahu di surgo ahu, na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Bangkin di ito on, di tonga-tonganta sadari on. Eda, nunga tung maseliling, eda mangurus ito on, nunga puas. Jadi di edangku pe, dohot angka paramakku, parrohahon hita na tutu tong, asa lebih tamba ganjang umurna. Unang tabaen hansit ni roha, eda on da paramakku sude da, ate no. Asa tahan, asa ganjang umurna, lobi na sian ganjang ni umur ni itoan on muse di tonga-tonganta. Jadi molo tung songon i pe, inong, bapa, pandokku, hatangku, ahu do huboto mangkatai. Ndada. Jadi ison ma hudokkon hatangkon, songon ito. Ingkon tingki na marujung ngolum on ma hape dalananku jabum on. Alai nasib do ito marjalan. Babe no. Songon i dope haroa di hita hajombang. Selamat jalan ma ito. Selamat tinggal ma di hami angka na tinggal. Tarsongon do ahu di parmonding laengkon. Huingot dadu on sakalas do hami SD HKI. Alai olat di kelas 2 ma hutinggalhon lae on di SD HKI, borhat ma muse tu SD HKBP Percut. Ala nunga adong SD HKBP Percut. Donganku do sahat tu na duri-duri pe torus, sai burju do lae on. Iboan on do ahu martandang molo mulak ahu sikola STM sian Medan. Jadi ndang boi hulupahon laengkon. Jadi nang tu hamu inang dohot sude tulangku dohot nantulang di angka paraman niba. Tapasada ma rohanta parborhathon lae nami on laho mandapothon Tuhanna. Sai dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. I ma na boi hupasahat hami sian bere, sian Ompu Ginora. Namboru, namboru. Namboru, namboru. Di laengkon ma tung lambok be rasa laengkon be. Nga balum be sayat ni laengkon. Nda tung na so loja hamu inang bao. Laho paobathon on. Dohot sumbaradu sian dia ibaen hamu do. Alai ma roha. Pandok ni Tuhanta. Nang pe hita marsangkap, anggo na pasauthon Tuhanta. Jadi di hamu inang bao, margogo ma inang baongku. Jala pajonok inang baongku ma tu Tuhan i. Sanga giot tung tahe dipargogoi Tuhan laho marburu-buru. Ni on tulangku naposo on. Mauliate ma di, songon i ma nang di ho tulang. Alai ho nama naeng ama ganti ni, ala nunga marujung ngolu ni on tu gade on. Ho nama mara tulang si Sangkap. Si Sangkap. Nang di pangarahon pe ho nang tulang Sangkap. Ingkon adong do perubahan ni roha, ai na mangaranto on hera na marsikola do. Godang do contoh di angka pangarantoan. Jadi unang do gabe dibuat tu be songon na di huta i. Ala au anggiat pangaranto do, ala ni dengan na huboto ma mangkatahon. Jadi sai anggiat ma dipargogoi Tuhan ho, didongani Tuhan ho di pangarantoanmu tulang. Sai anggiat tibu angka dapot na nijalahan ni roha ni tulang. Songon i ma hata sian ahu. Mauliate ma tongtong tu Tuhan i. Di siala basa-basana tongtong hita saluhut boi pajumpa di parngoluon i. Parumaen ompung si Asep, songon i nang pahompu. Sude ma hamu keluarga na tininggalhon ni on. Sai tongtong ma hamu di bagasan holong dohot dame na sian Tuhan i. Inang, anggiat ro do hami sude keluarga ni Ompu Bengkas dohot keluarga ni Ompu Anggun. Parrohahon ma sude on keluarga on. Dao pe hupangasi, pajonok langkam tu uda, tu hami sude, asa tanda hami. On ma hita sude na markeluarga, asing i na so ro dope. Jadi pang na hudok tu ho, hita on pataridahon diri molo adong ulaon nami. Unang ipadaohon diri, tarlumobi tu udam. Angka kebencian i bagasan roha tahapushon, lehon holong na sian hita. I do lapatanna hita na maragama, tapatuduhon hita na maragama. Unang tongtong adong hansit ni roha di bagasan hita. Nunga dison hita naeng marsada keluarga ni Ompu Bengkas. Tongtong ma hita di bagasan holong. Sai songon i dison, anakku. Selamat jalan ma i ho ito, selamat tinggal ma i nami. Sai tongtong ma ho ditogu Tuhan i tu siamunna, sai Tuhan ma tongtong na mardongani ho. Songon i ma. Ale-ale na sumurung i ma Tuhan Jesus i. bagasan sadari on na baru-baru di jolonta. Jadi mauliate ma di hita. Jadi di hamuna, di anaknami nang pahompunami, di parborhat ni Ompung Asi Doli, lam tu sada ma rohanta, lam tu sada ma rohamuna. Salpu ma angka na salpu, tajalahi ma angka na denggan tu joloan ni ari on, asa sada hita. Tatinggalhon ma angka duri-duri, angka bangko-bangko. Jadi tu joloan on asa denggan hita, jadi tapasada ma rohanta. Nang tu angkangku di parborhat ni abang on. Jadi marsirang ma ho angkang dohot abang on, i ma janjim tingkina i di gareja. Jadi marsirang di hamatean. Jadi i do angkang, ikhlashon ma parborhat ni abang on. Pasahat ma sude tu Debata pardenggan basa, sude na niarsakhon ni rohami, asa Debata ma na mangapuli roham, jala Debata ma na mangalehon angka na ringkot di ngolum. I ma sidohononku tu angkang. Nang tu Ompung Asi Doli, abang, selamat jalan ma ho, jala selamat tinggal ma hami, angka anggim, angka namborum sude pinompar ni Ompu Bekkas. Dapothon ma Tuhan i, jala selamat jalan ma di ho. I ma sidohononku, botima. Jadi saonari hupasahat ma. Satu. Terima kasih. Terima kasih sudah datang kepada Tuhan. Kita sehat dan selamat jalan bawa tua. Besoknya kau sana Pak Tua, sabar kau ya, Mak Tua ya. Jangan apa kau ya. Usah bola Mak Tua. Jangan setan Mak Tua. Mak Tua ya. Ompung Doli, selamat jalan ya, selamat tinggal sama kami, sama kami. Amin. Pung, selamat jalan, Pung, Pung. Selamat tinggal ya, Pung. Sehat-sehat ma ho da, Pung. Selamat jalan. Selamat jalan ya, Pung. Enggak. Ya, sehat. Rasanya lagi sakit. Selamat jalan ya, Pung. Selamat tinggal ma nian, Pung. Abang-abang asik. Selamat jalan ma jo, Pung. Selamat tinggal ma nian, Pung. Amari ma nian, Pung. Kami aku madam kau pinompar, Pung. Dia tidak apa-apa itu. Enggak. Iya. Tunggu ma kau pinompar, Pung. Sehat-sehat ma nian kau pinompar, Pung. Tidak ma rezeki. Kau macam tadi, Pung, kau pinompar, Pung. Toni Marcena. Selamat jalan ma nian, Bapak. Tadi mana pe ukur, udah pergi dulu, Bapak. Selamat tinggal ma nian, kau pinompar, Bapak. Terima kasih, salam, Bapak. Selamat masuk pada Bapak. Dia kau pinompar, Bapak. Terima kasih. Yang pada bilang dohononku, parjolo, unang be setan sebo. Na leleng hita mangurus-urus hamu on. Unang patut hita be honong. Atau donganku masisungkunan. Atau donganku masisungkunan. Mulai di pamangkong yang mengaunong. Ndang adong memang di hita selisih paham, sampe opat pahompu, dison do sude sorang, ndang hita selisih paham, ndang hita marbadai. Anggiat ma nian dipatadingkon ni Amang on. Ro ma nian angka rejeki Amang. Di hami angka parumaenmu, anakmu, nang angka pahompu. Jama kolasi ma Amang. Molo tung pe didok hami, Amang, tu inganan parsatongkinan i, masirang ma be hita sian daging. Belum sih, soalnya enak. Anggiat ma di uda nami amang. Taon nami ma angka na denggan na uli. Taon nami ma angka pasamparan na lomak. Sai anggiat ma di uda nami amang, paborhat hami holan na denggan. Anggiat ma nian ditangihon Tuhan sude angka hata na dipasahat ni angka tulang Silitonga, nang songon hulahula Pakpahan, asa anggiat nai di jolo ni ari on dapot sirongkap ni tondi anggingku si Sangkot. Asa adong dongangku molo jongjong di hita na sakeluarga di pomparan ni Ompu Masih. Amang. Nga leleng ho marsahit amang. Amang, hami do tu joloan. Alai ndang sangkap nami na saut. Ndang dipaima hosa na nidokmi marsohotan anggingku. Nunga malomo, nunga dijalo Tuhan i. Nunga dijalo Tuhan i, ditahan nasiam. Lalu dia mau sahitmu. Selamat jalan, Amang. Tarlumobi di hita pinompar ni Ompu Sibengkas, di harajaon ni rohamuna, angka namboruku, angka laengku, dohot angka ibotongku, dohot angka bapakku. Molo tung adong pe pangalaosi ni bapak on na hurang, na terlanjur tu hamu angka pinompar ni Ompu Sibengkas na hurang denggan, ahu atas nama anak ni bapakkon, tarlumobi parjolo ma ahu sandiri mewakili bapa, mangaku sala ma hami disi. Unang buat hamuna angka hata na hurang denggan i, angka laengku, angka ibotongku, sude hamu angka namboruku dohot angka bapakku. Asa unang i gabe mangambati bapakkon tu harajaonna. Songon i pe di ho bapa, nunga malum be sahitmi, nunga loja memang hami mambuatbuat ho tu dia marubat. Alai i ma pangatur ni Tuhan. Anggiat ma tutu mangkorasi ma sahalam tu hami angka pinomparmu. Asa anggiat dapot parjambaran na lomak hami da bapa. Songon i pe tonami, jolo tung parhasohotan anggingkon, ditonahon ho do ingkon baenonku mangadati. Pos roham bapa, di jolo ni bangkem on ma marsumpah tu ho. Ingkon sahat do tonami baenonku. Andigan diboan anggingkon marhasohotan, ingkon baenonku do sian adat na gok. I do tonam, unang pola gabe i mangambati ho, gabe songon na mandele tondim. Anggo tonami, totap do iongotongku, ingkon baenonku do anggingkon sian adat na gok. I ma tu ho da bapa, songon i pe oma, unang patutubu ho. Jolo marsahit on, unang loja hami angka ianakhon, paloja hami mangurusurus bapa on. Ikhlas ma hita paborhathon da oma, unang be ingot-ingot i sude. Marroha na lambas ho oma, asa denggan hami sude angka pinomparmu. Songon i ma hata sian hami. Tu jolomi Tuhan huboan diringku. Tu jolo ni, tu jolomi Tuhan huboan diringku. Palua ma tondingku sian saluhut dosangkon. Palua ma tondingku sian saluhut dosangkon. Jesus, Ho do Tuhanku, Jesus, Ho do Rajangku. Nunga dibaen hamu pande nami gondang mula-mula, baen hamu ma gondang liat-liat. Anggiat tutu asa liat na ulu, liat parhorasan tu joloan on. ma nang boru. Jadi di hamuna parmisi nami, ganti hamu ma gondang asa husangkasi hami. Baen ma gondang sitiotio, lam adong ma tu gondang hasahatan. Di hita tingki hahipason, di na ro hamu sude pamili sisolhot nami, hulahula, songon i nang dongan sahuta, amanta raja dohot inanta soripada, na liat na lolo, i ma na marholong ni roha hamu, dilehon hamu tingkimuna na arga i di parmonding ni amanami on, i ma di acara sadari on na pasuda ariarina. Amang raja, inang soripada, di saluhutna angka tingkimuna arga i, di na ro hamu mangadopi, i ma ulaon parmonding ni amanami on, tarlumobi di hamuna raja ni hulahulanami saluhutna sian ginjang sahat tu toru. Di haradeonmuna i dohot di pelaksanaan ni na pasahat adat hamu selanjutna annon dohot sian na sogot. Godang humauliatehon hami ma i tu hamuna saluhutna. Jadi songon i pe hata mauliate hupasahat hami saluhutna tu hamuna. Las ma rohamu, mauliate ma.